Nabon uvin tuni lha Emi podcast ve jouse, nabon uvin chibai. Boina neo neo ana kinei jeh in ana kibol thei pon. Chule hiche channel hi educational a dinga, Emi a dinga phatchom ding ham tia, neo khat beh phatchomna anei ahile tia, hung kingaito ahin, hiche professional line a chepi den a ga kibol ding ahipon, aphatna dih toh, athu, a topic ho toh asei thei ding aum a, loi le pai anei, inei phat le, kan bol u ahin. Chule, tua tuni lha, loipa koma ka che in, hiche hi koi ahi ham nan het diu hin, ijole, neo a pat childhood friend tabang ahin, sei dinga chu ka insah pau ahin, in a, neo lai a. Hiche chu, kijen mama in amaho jalai tabang video hi kiche jom thei ahin. Tun a main topic ding chu ahi, ahile, nia hung kikhen in tin, nia hung kisei ding, alhangpi a kahung sei got u chu, ahi ahile, Torah jil ho, langa chu, Christian a dinga chu Bible jil, Torah jil ho, itobanga jil u ham ti toh, khatuna thu kan sei diu ahin. Tun, pan ngal u te na. Shalom nabon uvin. Kipa umin, tuni lha loipa Benzion, Laimuna hunga, kihoulim thei dinga phat pha Hashem in eipeh jiuva, loi le pai hin tin, chule khantou machalna dinga imasang uva, akhangban ho a dinga seithei het u, kihoulim thei dinga ium jiuva, amasapen a Hashem chu, choisangna pe un jole loipa, laiya hung kipedoh, atha le jung senga, Laimun chan geiya, hiche ho, mipi a ding gelkhohna jal a, hung kipedoh pa chunga jong kipah thu iphong uve. Ana che jom ngal u tin, tun self introduce anei u ta hile, ipi ham ma min, ipi ham ti, hello lai, kei chun a kei he khat hung sei le. Tun, kei le, atam, hekha jong um in tin, hello jong um in tin, Yadiel Hatlei kahin, Israel kalhun kum chu, 2014 ahin, achu kalhun a kona chu yeshiva, dalha louva, tuchan geiya avrek, ji le cha nei jou nung chan geiya, kaijom jing nalai kahi. Ahile, i main topic an lut u tin, keini hi, ahile, na hethem lang ave hon ma lut a, tamtah in ama na het diu ahin, keini hi loicha kahi jeh in kakikou dan hung chom mai thei hi, ana kikou hih ven lang. Chu, kikou nan hi akikhel thei tapon. Khel di dol ahin hijongle. Tun lha adin chomkhat khel da phot u tin. Ahile, na kai e khat, nang hin, na sei dan a chu tun na lhun a pat Torah kasim e nati chu na. Torah sim chu, na lhun a pat a chu asim lou tamtah um chu, kei hetna loi hong na. Ahile, nang chun natong lou a, natoh chu sum ahi na. Natong lou a ipi ti dan a chu Torah chu nasim masat ham? Dohna hoitah ahi na, hiche chu. Ajeh chu, kei kalunggel a Israel, che masanga kona chu Israel kalhun a ahile ipi kabol em ti kei le kei amasapen a kana kidot ahin. Dohna kana kisem in kachunga, Israel, lhun teng ahile ipi kabol ding, ipi katoh ding, ti pa chu kana kidoh jing chu. Achu Israel ipi jeh a kilhung ham, Israel ipi jeh a kiche ham ti pa chu kakhol a kagel a ahile, Hashem jal a, Hashem dan thupeh jui ding, Hashem gamtheng Eretz Israel jon ding, kahi ahile, koi dan na kajui ding, ipi kabol ding na ti pa kalung sunga, hiche pa chu kagel jing jeh a chu, Israel kalhun a, Torah kasim lou uva le, Eretz Israel a kabol ding dang aumpoi, ti pa chu kana kigel lhah jeh a, yeshiva kana kaijom e tuchan a. Ai, ahoi in. Seibe dinga chu, yeshiva kalut titi lai jong Rav te nei, Rav te kana doh chu kei jong. Rav, yeshiva sim ding mi kahi ham, sim lou ding kahi ham ti hi question kakidoh ahi chu. Achu yeshiva Torah jil ding mi kahi ham, jil lou ding mi kahi ham. Kaloi le pai ho jong natong tamtah um, sum le pai in le lou, kichohdoh ding chan geiya tamtah um. Kei jong hiche ho jong chu kangaichat thou chu lai ti, Torah sim le sim lou ding chu iti, kakihet thei ding ham tia, ka Rav pa kadoh ahi chu. Chuba chu Rav pa in simple thei a eidonbut chu iti eidonbut ham tia le. Naloite ho tua hoilai um am? Mifal a natong na le. Ahile nang tulai hoilai na um am ati chu. Yeshiva na um na le, achuti a le, Torah sim ding nahi ti, ei donbut e chu. Ahin, chuchu hin, chi, ken ka phone kan vet jiji hin, chi a seder kan kibol u hin, question chet ong ahi hin, chi podcast ahi hin, kei ong kan sei hon ding, aman ong asei ding chi ahi hin, chuchu phone a hi seder deu dan, neo khat a chi jom theina dinga kan vet jiji hin tin, ane kihethem u tin. Chule, abana chi be le hin, Israel a hi Torah sim hi itam tho tauvin na. Baruch Hashem. Baruch Hashem, loi hong kipapi min nang na hin ka loi ahi in, Migdal a hong Gabriel ho um in na, Tivri a hong Aaron ho um in, ka loi hi atamjo hi Torah sim tabang ahin kipa um in. Cha hi midang, kei hin asim dan pa hi, loi tam jeh a hi asim dan hi ka he, asim dan achi dan pa hi, neo khat ka he in. Nong le atamjon a question hi, lekha sim a ga sim ing ding ham, a Torah sim pa, gamo sim a sim ing ding ham, iti chan sim ding ham, ne na. In langa Bible sim dan pa chu, kum 3 ham, kum 4 ham sim le pastor hi ing na. Ka sim mo na hi poi. Na toh khat, hichan khat sim ding ati ahile, tup khat um thei in na. Chule asim ding pa hi mi jousen langa hi kei ka het tapon, ka lhu a, ahat pon, ahilou le lekha in langa hung kana sim pon, atin, kei jong chuchu kana kichat ahin na. Ka vangphat pi a chu vangset vangphat pi ti dam natohna khat in ka hai in, ka hai a chu Gabriel khun ko kiti nei ko in na. Ahile ka gamo jui le lha 3 ham khat ka ga sim, asim dan phan no ka sa mama ing in na kei jong. Asim dan pa chu kana het ahi in. Cha chu, chi kalval a chu kisim be le, kihe be kit ding ahin na, kihet chan jong chu, mai mai nalai ahin na. Chi chu, lekha sim dan pa hi itobang a chi ham, hahsa mama jing ham ahilou le, itobang a chi ham chi pa chu, nang sei thei ding. Ken, hiche chunga chu, sei dinga chu mihem psychology ti dia mihem ihi nau, i nature u, i teva u hi ipi ham tia le, thil jouse hi, i mu pai ding, aga mu pai ding, achuti lou va ahile, aloman, ahilou le, aloupi pai ding, aga mu pai ding pa hi, mihem ihi nau in tia jo na do, na sei tobang a chu. India langa Bible sim ho chu kum 3 ham tobang a sim uva le, kichai in kum 3 ham limit um abana chu, pastor ham ipi ham kai pai ing tobang hi chu. Ahinla, eiho, ho hi, Jehudi te ho, Judaism kiti hi, hiche ho lunggel mihem, lunggel chungnung lang ahi dan. Ajeh chu Hashem in i Torah vana kona, ama khut tah a kona hung pe jeh a chu, mihem lunggel in abat phah lou dan, mihem lunggel chung vuma che ahi dan pa chu, amasapen a, mihem tahsa lunggel ho toh lhagao langa, i ho pau kikheh dan pa chu in tin. Achu, Pirkei Avot a jong kisun na, i hetsa ma banga Mishnah in, Torah kiti chu simchai thei ahilou dan. Simchai jou ahilou dan, hiche bou chu hilou va, simchai jou ahilou jeh a chu simlou dinga freedom nei kit poi ti chu. Achu, ahong tho long hi dih lou, simchai jou jong hilou hi chu. Hiche jeh a chu Torah sim kiti chu, i het diu chu ipi ham tia le, amasapen a Torah sim ding khat, Torah loupi dan i het diu chu, Hashem a kona hung kipan ahi jeh a chu, simchai thei, hetchai thei, kichai thei i tiu va le, a limit um tina hi chu, hiche chu, Hashem loupina pa chu suhneo hi chu la. Achu, Hashem loupina suhneo na lang chu, Hashem le le va sim a, Torah dungjui a hung sim a ahile, simchai thei, hetchai thei, hiche chu, thi mong mong chai ti thei di chu, hilou hi chu i Torah u hi. Chujeh a chu i damsunga Torah sim ding, Torah dan thupeh jui ding, i jo kham kham a, hiche chu jo tei tei ding tina umlou. Hijeh a chu level kal kigot ding, kinem lou va, aban ban a step a, sulam ti tobang a chu, kailap ti tobang a, ol ol a i kal thei chan chan a kal ding, hiche mong mong chu, jo tei tei ding kitina umlou ahivang a, hiche chu, hiche a kona chu ongthol Torah sim ding, Torah dan thupeh jui ding a kona chu ongthol kihi dih lou hi chu. Achu, aphalanga Hashem thupeh ka jui nom jeh a, ahilou le Torah ka ngailut jeh a ti ahile, ahahsa umlou hi chu thingtah a nop hi chu la. Ahinla, pu tobanga hiche kachai teitei ding, hiche kahi teitei ding, hiche ahet pen kahi teitei ding, ti teng le hiche pa chu hahsatna ichunga um thei chu. Hijeh chun Torah sim ding dan chu, kichol louva, iphat ong jousea sim kigot ding, chal kigot ding, ol ol a, ol ol a, chal kigot ding, ijo kham kham a, ithanei jousea, panlah kigot ding pa chu poimo chu. Hijeh chun, hiche tobanga la thei a, hiche tobanga khangtou machal nom, ol ol a, kaltou nom ho a dinga chu, hahsa behseh lou hi chu. Hijeh chun Hashem in ama tah in asei chu la, Devarim a, ipi aseina, gamla tah a twipi gal a naga lah u ngaipoi, van chunga naga kal uva naga lah u ngaipoi, nangma lungsung bou a um e ti chu la. Chu eima chunga um e chu. Anop le ahahsa chu. Tun, asila, a question chu, ahile mi khat chu lekha them be tapoi na. Alhu hong tun, kingaiset jeh chu, kei ka brain hi, ka lhu hat poi, sim mong leng ipi kai di ham ti ho la le, ipi itobang. Nakhon, hichu chu tua kasei chu point pa chu toh kisam kai mama a. Ipi ham, Pirkei Avot mama jong kisun chu, lefum tzara agra kiti chu. Akiham bol dungjuiya aloman e ti chu. Mihem khat in hethei intin, simtam intin, pil intin, ching intin, khakham intin, ipi jongle, hahsa sah lou laisea chu, aloman tam lou hi chu. Ahinla mihem khat in hethem thei lou jongle, na a, left bet, na hung sim thei a, kiham bol a, hichu tobanga panmun a la a tha sena, kiham bol a, kigim bolna pa chun, aloman asuh tam hi chu. Hijeh chun, ama gim dungjuiya. Ahivang leiset chena dan hi vet a ahile, menahel ham, manager ham, ipi ham, alamkai jep chu bol lou pen mai mai a, um a le loman tam hi chu. Ahivang Hashem in thudih a thu atan dan dan, thil avet dan dan chu ipi ham ti ahile, akiham bol, alel pa dungjuiya, aloman ape hi chu. Hijeh chun, mi khat bang chun lekha sim them, hethem a, pil a, ching a, ima jouse. Ahetthei vanga chu, hahsa sah lou va, gim lou hichea chu alel lou ahile. Alel lou dungjuiya, alel dungjuiya chu, alimit dungjuiya chu, Hashem in aloman ape di chu la. Ahivanga, lekha sim thei lou, hahsa tah in left bet, siddur na hung sim, Torah na hung sim, ati ul kai liu chu, lel jo hi chu la, alel jo dungjuiya chu, Hashem in aloman ape chu la, hichu chu Hashem, emet iti nau Hashem adih pen, adih a thutan, adih a vaihom ahina pa chu, leiset a, eiho leiset thil a imit vet dan ho toh kikhehna pa chu, hichu chu, hijeh chun, lungneo ngai lou chu Torah sei ding ahile, tamtah um chu, hichu dungjuiya kitilkhouna dinga. Okay. Seitan tun, akichi chan in achan, tan chet lou khat isei khat um in. Tun ichan hi isim ahile akhon ham ti dan chu akhon um hi ong le, akhon khat um teitei di hin na. Hichan hi sim ngai lou le, tun kasei nom hi ni ong le, pastor ho ati le, kum 4 ham khat asim uva experience anei le pastor hithei in na. Ale Rav tina hin, umdan chu, ga vet dinga chu, Rav khat hina dinga chu, ichan khat chu um thei lou ham na. Sim hin khol lhung kei a ta chu sim a ima ga hi lou jeng di ham ahilou le ham. Ken, na doh nau chu Pirkei Avot na tamtah um a, mihem khat in a Torah sim chu abelap lou va, asim be lou va, hat be lou laisea chu um den pon tin, kitang lha cheh cheh de ti chu. Hijeh chun bei cheh cheh de achaina teng ahile, ahesa ho jouse jong bei gam de ti nai chu. Hijeh chun hat be be ngai, hat be be ngai, sim be be ngai, chai ti um lou va, limit um lou va, sim jing ngai, jo kham kham a kal jing ngai chu. Hijeh chun mihem khat Torah hung sim a, kum 3 kum 4 hat tah hung sim jong le, akum kit a sim lou a le kichai jeng hi chu. Achu hi Torah hi ahing ahi dan pa chu, kitang lha ding ham ahilou le kal ding ham, hiche pa chu hi chu. Hijeh chun um den ti um lou hi chu. Leiset dang ho thil ho, leiset chihna ho na, Chokhmah, leiset chihna ho koi a le, ihet a le kichai jeng hi chu. Hijeh chun ijui le jui lou jong le, ihet a le kichai jeng hi chu. Hijeh chun eiho Torah hi hinpi ding ahi jeh chun, hinna thingphung ahi jeh chun, hiche chu na hap be lou va, na kal be pi lou va le, na kitah lhah be be ding, na battery down cheh cheh ding ti nai chu. Ahinla, na dohna ni na tobang a chu, a limit Rav ho ipi ho, na sei a ahile Rav ho, Rav ti chu, ken Rabbanut Rashi mong mong a Israel, imina chief rabbi te uva kona smichut mu, exam gabol a, test gabol a, mivchan gabol a, hiche chan jong chu um a. Ajole ken Rav te hon ngansena nei a, yeshiva simna ho, hama smichut ape uva, simna hon chu tobang a chu um a, achu, apoimo pen a chu, Torah sim a sim phot phot a, mitzvot jui phot phot a, kihambol phot a, Hashem ngailutna bol phot phot pa chu apoimo ahin, Rav ho chu apoimo behseh naipoi, chu chu Hashem in ahung pe nom a le hung pe tante ti chu. Apoimo pen chu, sim a sim phot ni na. Kipa um in, akicheh tah in ahin sei chin in, amahon sei banga chu lhun a pat sim ahi toh, ama jui dan pa chu akicheh jing in. Tun, ihet nom, mipin het nom khat chu, ken tun loi ho ahijeh chu neokhat kana hen, thil asum kimanchah dan u kahe neo le. Lhangpi a che dan chu ken jong kahe deh pon na. Sum lampang hi tun alhangpi a ana tong ho hin, ini a itoh ong le kibui nalai hin na. Ahile khat natong lou beh beh a sum amu ham, ahilou, ajilna pat amu ham, ahilou le ajinun bou in avah a, hita chu iti kimanchah ham, amanchah dan pa chu koima jousen ahet lou ding hin na. Tuchan a ivet a ahile Israel sunga momo seichen chetna umpon na. Chuhoi asei nom pouvin hijongle. Tun lha chun sei hitin ahetna diuvin na. Mipin jong ahet poimo in. Chupen chu itobanga sum lampang hi kimangcha uva, itobanga hahsa ham, a condition u chu itobang ham na. Kei a fe hiche nadohna pa chu, nose rachav tile nei, tamtah sei thei hi na hiche chungchang a chu. Sum le pai kimatchahna lang pa hi, iti sei ding ham, vangbohna bracha iti ding a le atam alhom in apupon, alhom a jongle Hashem vangbohna inei a ahile kilhing thei hi in, atam, tamtah sum le pai a isei kit a le tamtah nei jongle. Vangbohna Hashem a kona bracha inei lou uva le kilhing kit lou in sang som som ni lo jongle in. Achu, hiche chu toh connection a chu ipi ham tia le alhangpi a Torah sim hon a, cha le nao nei jou nunga Torah sim jom nom ho bang chun, a yeshiva dungjui a jong amu uvin, lhangpi a tampen a chu 2000 ham amu uva le hin tin, ahilou le 1500 ham. Hiche ho dungjui a chu mi kithopina themkhat khat asai a amu uva le hin tin, hiti lom lom a sum amu chungchang u sei ding a chu, imacha kham um lou hi chu. Tabang na. Tun, alhangpi a minimum pay chu 5000 ahin na, tong mai mai hon na. Chua chu 5000 ini a 10,000 ti ta te. Ijinu to 10,000 a kilhing lou in, ahile, ajinun 5000 alo te, aman 1000, 2000 ti ta te. 1000 mong lhom ahin na. 2000 amu ta, 2000 a chu kilhing mong mong lou ding ahin na. Ahile chutabang ho a chu tun pe teitei ding Israel a hin arnona, land tax ho na. Ipi, abona light fee ti ho, abona pe ding um in na. Chule chate tuition fee gei a ho a um in. Chu hi iti na kimanchah u ham? Kei hina chu, ajole, ka yeshiva kaina ka Rav te ho, eihil dan u hin tin chule, kei mu dan a jong Torah dih chet hin tin, hiche hi, ajeh chu Mishnah jong kisun a, ama khut a kona, ulsa lung ama khut a kona, lodoh a neh chu, hiche lai leiset a jong kipah hin tin, lhung ding a jong kipah hin te ti tobang a chu, aboi a le, akeh khat natoh mong, akeh khat natoh jouse jong chu Torah sim theina ding a le, Hashem in Torah sim a eisanpeh thotho ding chu la. Achu, boina neilouva, hahsatna neilouva, insung boina neilouva ahile, full time a lunglut a sim thei ding ahile, hichu chu hoi chu. Ahinla, aboi a midang a kingap sanga chu, ahithei chan a, akeh khat atoh thei am, ahilou le part time a natohna mu thei am, ahilou le yeshiva kichen ho a natoh thei am. Hia chu upai adang dang um na ve ta, hiche a chu angailut tah tah le, thil bai chu hilou pi chu thing ta. Hichu to a chu, ajil ding chu apoimo e ti chu. Ahinla, Mipi hon angailut uva, mipi hon khosung uva, Torah sim dinga tosot ute, simsah ute, atia, retsini a serious deu, Torah ngailu deu, kipedoh mong mong um ahile, hiche tobanga chu hahsatna, insung hahsatna nei a le, mipi hon Torah sim man lou hon, natong hon, sum le pai lou hon, kithopi uva ahile, hiche chu Zevulun toh Issachar tobang hi chu. Achu, hoiya hoi chu, setna umlou hi chu. Hiche chu, apoimo, apoimo. Ajeh chu tu chong, i parasha uva jong themkhat hin sei leng i parasha uva jong remez aum jeh a chu. Tu chong i parasha uva Beshalach a, Twipi San kanna la kisai chu apoimo pen a merkazi chu. Hiche chungchang a chu, Az Hashir Moshe toh Israel chate hon sao tah asao chu nale. Ache kisut chai chai a chu ipi ti kisut nam ti ahile, Miriam, Aaron sopinu Miriam in numei ho jouse chu toh khut beng un, la asao uvin, ajole, ala sah u chu, verse khat bou hi chu. Ipi ham a verse chu, Pharaoh le sepai te ho jouse sakol kangtalai a kona Hashem in, aleh lhan chu tobanga chu, athat gamsuh e ti chu. Hiche verse bou chu asah hi chu. Achuti ahile, Az Hashir chu sao tah hi chu la, Hashem thahat dan, bangol thahat dan. Ahile, bijat numei hon asah uva chu, sakol chungchang bou chu asah jeng una. Hiche a kona chu Leng Solomon in jong Shir HaShirim a perek alef a khu Pharaoh sakol ho chungchang a numei te toh kitekahna um a. Israel chate Mitzrayim a kona hung potdoh lou chu amatara target khat chu ipi ham ti ahile Torah kisan ding chu. Torah kisan ding ajole Eretz Israel hi chu. Ahile numei ten complain anei uve ti chu. Torah eiho mechuve, mekhuyav, Torah jui ding kilou pe pasal te chu la chuti ahile eiho ipi jeh a pot ngai diu ti chu. Hiche jeh a chu Miriam in numei ho hilna dinga hiche sakol khelkhel la chu verse asah ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile sakol ten ipi chonsetna nei uva Midrash sunga, sakol ten ipi chonsetna nei uva, ipi jeh a thi gam u ham ati chu. Achu, achonsetnau chu mi phalou apoh jeh uve ti chu. Achuti ahile eiho na, numei ho na, i jipa teu, i cha teu, pasal teu, Torah simsah ding pu leu hin, domsang leu hin, pu leu hin ti dan sakol tobang a na. Achu tosot leu hin, eiho jouse jong hinna lekhabu a, vangam a, hinna tamtah imu diu ahi ti chu. Hiche jeh a chu hiche verse khelkhel chu numei ten asah uve ti chu. Achu, hiche bou chu ilouva, Etz Chaim hi lemachzikim ba vetomchei hameushar kiti chu. Hia chu hinna thingphung tu a tosot jing ho jouse chu hinna thingphung tu kha ahiuve ti chu la. Chu chu, apoimo pen chu hia chu, ahing thei nai ti ding lou, i sapu, Torah mitzvot a sum le pai man thei louva. Leiset thil a mo man sanga chu Torah sim ho, lunglut tah a Torah sim nom ho, bui ho, tzedakah pe a kithopi thei a, ipi pa chu ahi chu. Ahivanga ipi ahile kiloupi sahna ding lou, Torah ngailutna jal a pe ding pa chu poimo kit ahi chu. Tun hiche chu isei ngal a ahile, ka hap be nom khat chu, i kivaipoh dan u hi, i kivaipoh dan hi um kasa pon na, kei vetna hi. Kivaipoh dan hi um pon. Tun thil jouse kipatna hi chu, alim le gung bei chu thil jouse. Tun, langpang kithopi ding chu tun, eimi khat in ajil a ahile, kei gel dan a vang chu. 100 khat chu sep khom ung le hin, tamtah pha ding ahi na. 100 chu ima ahipoi kati na ahipoi in, ijongle mi in khat in 100 khat ase khom ahile chun, ma lot bang chu in ijat vel na chen jou vang. Nehna in 100 ti tate. In 100 na chu ijat ho chu tun, asim sese chu kihom ung leu. Phatchompi tho ding ahi na. Chu vel vai kihom khomna, ahilou le kipoh khomna ti na neilou ham ahilou le, ti tabang hi gong utin akiphal phal mo ti nga na, hing ham ahilou le, keiho hong tabang hi ahahsa in na. Ga sei chet chu, kivaihom khomna, kipoh khomna, kituh pa hi poimo a, um lou nasa am ahilou le, um nasa am? Ken, chilang pang chu, um lou ti ding hin tin thing ta chu. I gel long, i gel kha nailou vo, ajeh chu abulpen a Torah sim ho jing nasa nung kisuhhat jing ngai, imun a, phat chenga, nikho chenga, kisuhhat jing ngai ahi jeh a chu. Torah sim lou kiti chu, hiche hung gel diu chu, kine um behseh lou chu, hung u ahile, kipedoh mong mong, lunggel thi mong mong jing hin. Ti chu, Ichi di, a seder pa a ban chet to hung kitu in na. Tun, a khosunga hi ka vet na hi le, eiho hi a lhung thah pan ihiuvin na. Ama, a jil pan ihiuvin, reform pan na, ti ta len. A helou ngal a chu in langa pat na an het chu hi jeng ahi in. Ahile tun kisuhat na dinga hi a Torah jil ho hin, ichan pan na la uvam. Itobang program na nei uvam ahilou le ichan mabana hung tua na program u um ham ahilou le um lou mong mong ham ahilou le um jing ham. Ken, ne diuva ken shiur kapeh nau chu Nishmat Menashe chu ahin chule keiho yeshiva kaina Yeshiva de Sde Maalot ten Nishmat Menashe a chu lekhabu ho, ahilou le shiurim ho, ahilou le WhatsApp ho a, jih tho ham ipi ham, ajou le Elon, news ho na. A chu, hiche ho jouse chu, kigong hiche ol ol a hung kimachal in tin ol ol a, hiche sanga jong hoi jo a chu hung kibol thei in tin, ahithei chan a lekhabu tam koi ding, shiurim ho tam koi ding, ajou lekha sut ho, news ho, jat jat, hapta chenga na. Hiche ho chu kisuhat na dinga, hoi in tin. Hiche bou chu hilouva, ken hiche chu na sei ngal ta le question chu poimo hi chu. Ho iti suhat diu India langa ihet bou chu kichai in. Naosen ipi na ihet chu kichai in. Class 1, 2, 3 a, class 1, 2, 3 tilen ineo laiya Judaism hung lut tila, ipi ham Judaism chu, ipi ham nahou chu tia le, Judaism ahin, ipi nabol jeh u nahou va, Shachrit Mincha Arvit kakikhom e ti. Ineo lai ihet chu, Israel gam a hung lhun a kum 10, 20, 30 ihi jou nunga jong, iti nakikhop uva te, Shachrit Mincha Arvit. Hichu kasim e, angai ngai jeng chu, hou pa chu al lou ding hetsah chu thi, ineo laiya het pa chu dai ta, thi ta ti nai chu. Achea chu ikhantousah lou pau hin, eiho eisuhlip jou lou chu. Hichea chu hou, a limit tobang a hiche chan geiya ikoi pau chun, imachalsah ama lot, ama lot mong mong te chun, itobang a, ama lot sung, chiban le ka question ding um jeh a chu hiche kan doh masat hin na. Ama lot sung mong mong a chun, amipi jouse hup ma, Torah langa ti ta le hen, Torah lang mong mong a hi khantouna dinga program ho itobang a nakimanchah uvam? Alhangpi a chu, Sabbath ni a hi mi atam pen a hiche a hi program kihagon pen ahi na. Achu Sabbath nikho ho ti ngai a le, numei te hon Tehillim asim u, shiur numei ho mong mong, Tehillim kichai ti ngai le, shiur Rabbanit nu hung a mi lou le, ken, kajinu a min api a na. Achu shiur chu numei te a um jing a, ajou le, Rosh Chodesh ho jouse, kut ho ham special a kino, anei ti ngai le, Rabbanit ho toh numei ho chu chuma hiche tobang a chu um jing a, ajou le pasal ho jong, hiche tobang ma a chu, tua hi chomkhat ki off thu in tin natong ho jouse jong kollel a na kigong a. Hapta khat a ni ni beh, jan ni beh, ajou le Rav Gino, Rav Jehuda Kook ho, Rav Pate ho, toh Avrechim ho toh kithu a, achu natong ho jouse jong, chutobang chu Torah sim tei tei diu, lhagao ana pe tei tei diu pa chu ana kigong a, chomkhat, kiboi jeh a chu off thu a hi pat tha ding kigong kit a. Na program u chu nang vet dan a chu lolhing nasa am ahilou le angai ngai nasa am? Ken lolhing ti ding ham tua chomkhat ki off sunga jong natong ho li le nga kei poi tamtah in iti le pat kit diu tam chu chom lou vai a le, Torah jong, kisim man mong mong lou hiche ho beh a chu themkhat khat beh Torah thu a kingai lou a tia natong hon tua hung complain jiu a, ei chu chomkhat kahung dam lou jeh a chu ki off jong a. Ajou le, tua hi hung sei vai a le, inop le dam lou va pat kit dinga um ta hiche ho jouse jong. Kipa um in pachat um in itobang a, khosunga hi, ana kimangcha hin, loipa ken kana het lou hin, akimangcha dan lampang kahet lou hin. Tun achaina dingin, achaina lang amano tin a season pa, tun break khat la tin aban le, khat, a topic nina pa chu pan utin na. Tun, nasei bang chun, ga dongjom kit leng kalungvil khat um jeh a chu kan doh hin tin, abana kan doh got ding point toh akitu jeh a chu kan doh kit hin tin. Akhosunga chu itobang program chu nanei tauve. Okay. Machal, aphachom e tia nagel ta ahile, nidang a ana kikhom be lou na, hung kikhom ta, Torah hin ngailu ta, ti um mam ahilou le, akikhom ngei ngei kikhom, khom ing ham ahilou le, ipi ham? Kei amasapen a kikhop le kikhop lou thu chu topic chu um a, ajole hiche ho a chu hung kisuhat um am, itia le isei tobang a chu, ken Torah ngainomna hung nei pau jong chu, hung kisuhat nau hi amasapen a, thanopna hung nei pau, hiche eigel phah louva, hiche tobang a rikhoi jong nei pau chu, America le chu theng ta, tulai a dinga, het jou jai, ginchat um lou hi chu. Ajo, akisuhat mong mong ti nai chu. Ti chu ahile, tun aban pa chu question alen in hiche pa hi, tun, aho ti ahile, Malot sung ahi tai na. Tun kei gel chu, ka point chu, Malot sung chu na kivai potop tauve. Tun eimi hi Malot bou a kium lou ahi na. Tun Sderot lang um in, Sderot lang hung ho kei mudan in, ahung ting tho uvin Rav David in na. Hoiten apuihui in. Tun alhangpi a, akigom khom a hi ivet a ahile. Kei vet a hi, kei gel dan hi na. Tun la isei jouse eini gel dan hi na. Kei gel dan a chu, a program hi kigom khom a, mipi a dinga, suhhatna dinga, akhu in suhat ta hile, akhu te suhat lou ing hi ding hin na. Ahile hitobanga suhat theina dinga hi, tekahna banga body khat, kipunkhomna khat, ahilou le organization khat nehna, um thei le nadei am, um cham pat chu ahin gon uva. Mipi huma tun Malot ten, seminar kabol ahilou le, shiur kabol uve tile, weekday sunga bol ung le, khodang hung thei lou ding hin na. Ahile tun, chi a dingin, mipi a mong mong dingin, ahilou le, Malot ten tiul ati le, gamla tah nop tah jong le, khodang hung jao ding chu nom kisa lou ahin na. Ahile kei sei pa chu, a body khat umdoh hen lang, body khat chun Israel pumpi a eimi jouse, chia dingin, shiur a dingin. Ajo Rav ho bang shiur pi dingin, akhu khu in kou le le. Hitobang um thei hen lang, organization um thei hen lang hile nadei am? Okay. Hoi chu la um thei ding a le chu chu. Ti chu, um thei le, nang tabang. Ken hiche chu sei a le masapen a, akhu khu a, ho lang mong mong a na. Ka deisah chu, akhu khu a, Malot bou hilou va, khu jouse a, ho lang a hatna dinga chu. Vat a ikipu in chu joi, vat ho chu, ho lang toh kisai behseh lou hi chu. A chu, ho mong mong a dinga, ajeh chu akhu tina Torah sim them khat khat nung um hi chu la. A chu shiur pi thei jong um, ahilou le, mun chom a kona shiur pi ding avrek ham, Rav ham, koi kou ham, hiche dungjui a chu agong ding, ikhu khu a hi, houbung lamkai ti tobang a, chuti chu agong ding, expenditure themkhat pi a, ahilou le ipi ham, chadonna ding kei poi, angaichat dungjui va. Chuti chu mipi ho kou khom ding, ajou le, a shiur pina ding mun ho sutum a, ajou le shiur ho, sei dinga mi kou ding pungkah khan, pungkah nem kei poi, hiche tobang a chu, um jing thei le, khosunga jong, hiche chu khosung hatna hi chu. Hiche bana chu, pumpi level a iti ti ngai a le, hung loupi val, hung thupi val in tin thu kingai lou a jat jat ho jong um thei jeh a chu khosung chet a chu tobang a chu, ho lamkai a na, mipi ho pui, mipi ho kou khom ding, shiur um ding, pan chet ding, kiman ding hung ho, hoi diu cha vettup uva. Hiche nikho ho ting chu le ama chu kikou ding, tia chu tobang chu, ol ol a, kitosotna jong hi, asim ho jong, ajou le mipi ho jong kidop tona hi, chu tobang chu, pan kila khom thei le chu hoi kasa hi chu. Chu chu kadoh lona chu, agong thei lou ho khat ana um ta hen lang hile, mo a ivet ing diu ham ti khat na um ahin na. Chijeh chu agong thei lou ho hung chun kagong thei, agong thei le phan tin, agong thei lou um kahe in na. Chijeh chu khoh kasah jeh chu kadoh hin tin. Kei ngaikhotna pa chu poimo hi chu. Ipi le, chichan chun, a last na mong mong dingin, na bek la masangin, dangchah hung um ing tan, dang hung goi ingin na. A last na mong mong dingin, Inam tile hin, eimite sung mong mong, Manasseh te sung mong mong a Israel a um ho dinga hi, ihat theina lampiu Torah langa, tun shiur ho isei ta e, chong chu lampi khat ahin na. Ahile, tun kei gel a hi, eiteni kihou ahi jeh a hin, kei gel a hi, chapang hi abul ahin na. Chapang isem hoi ahile chun inam sung hoi jeng ding ahin na. Chijeh chu chapang hi alhangpi a hi, public school a kai le kailou pa hi tamtah akinel uvin na. Kei nung kai asei jong kidonbut thei dih poi. Tun lang, tun lang donbut lang. Public school a, line khat, engineering line ahilou le, Air Force ti vel, kivah theina khat aum lou ahile, atiu kit u le, adihna khat um kit in na, ahung kivahna ding ti le, ahile chuchun Torah akai mang kit in na, ahile Torah lang bou a, Talmud Torah bou a hi ikaisah u hin, inam sung u hi Torah langa ahatsah joh dingin, hoi kasa ni hung le, Torah hung dei tho, langa hi hung hi dei tho, langa hung dei tho pa hi itobanga nangma lunggel a ipi mo? Kei, hiche chu Torah iti sim ding ham amasapen a bulpi chu. Ajeh chu i Torah u kipatna hi ot bet a kipan chu letter bet a. Achu khat lang jong um, khat lang jong um, ani ni a dih gel gel hi chu. Achu adih poi tia nasei jeng thei a le, Hashem ipi jeh a koina. Adihna um in chu la. Achu ot bet a kipan in chu bet iti teng a le negative, positive, negative, positive, numei pasal, ke, chutobanga thil ni a um in chu, chu na bu, leiset a bulhinsah hi chu. Achu khat bou chu adih tan ati a le, nang dihlou jo nei chu. Achu Hashem hin adih ding ani koi i chu jeh chu, Torah hi ahung pe chu, Kav Emtsa kiti a, penimun a. Achu Kav Emtsa iti teng a le, meuzan balance bol ding dan, hiche lang jong chu dih a bolna kipai thei lou, hiche lang jong dih a bolna kipan thei lou chu la. Achu Torah jong sim ding, na jong toh ding chu la. Achu ani nia iti balance thei ding a mi chi chu akituna pa, a line, a balance a chamna shalom pa chu poimo chu. A shalom iti teng a le balance a lai pa tina hi chu la. Achu a lai pa chu iti na chi ding ham, hoilai mun toh kituh ham, a lai pa toh kituh penpen a chu i chi thei uva le hoi pen hi chu. Ajeh chu, khitzoni val, Rambam in ahung asutna, khitzoni val, khat lang jong, ning langa chi val, ning langa chi val kiti chu, adih pon a lai a chi kigot ding ti chu. Achu, Torah hi chu, hiche hung hil di chu, achu, Torah hin tin, hiche chu iti balance ding ham. Achu, nahetsah hi chu la numei, nupa nung, hung kichen a le, aman adei lou, aman ei doi jouse doi lou thei, ama doi jouse jong kidoi lou thei. Hia chu adih jo ding kichu pa chu dih lou, chu la iti balance ding ham. Het ngai chu, hichu chu i Torah hi chu la, chu shalom bayit umna dinga, Torah ngai a kitina chu, hichu chu, chu la. Hia chu iti balance ding. Hia chu khat te jouse jong chu hiche bou a chu atiu va Torah dalha uva le dih lou. Khat te jong Torah bou bou atiu va, leiset Hashem in athon dinga sepna, leiset chihna pilna ahilou le, leiset thil i banga loupi, thilsem ho jouse dalha dinga Torah bou lekhabu bou ve dinga hung sepna. Dih kit lou hi chu, hia chu, ani a iti balance dinga mi che pa chu, poimo hi chu. Ahin tua chan seidoh in, aban pa tun, hiche hi, episode khat pa, episode nina pa, aban pa, an tat sin, nupan thu an sei in hiche pa chu aban a, ana vet nom le, nan vet teitei ding hin tin, tun, break chomkhat lau tin, damcha um in, ka dang a going in.